тамам шашылар. Кейфтеріміз әйбәт, бұлдан талғаншы бұл шапты. Қазір мұна сәхнәге шығырып алдымна, менде сөздер әйтейім мекен мекен. Құшлашы уақытлар келіп жетті, әсізден бұлан құшлашасы келмей. Бізлерге әшілер келі, құшлашыға әр уақытта да ауыр. Қазір ұйланым әметтен, тәрәзелерден Ғабдулла Тоқай өзі қарап тұрса, не әйтір екен? Шатланар еді. Татар тілі, татар мамы, татар бүйі, халыққа ереше. Шүкір Аллаға, сөйлешіңіз, ұялмаңыз, құрынмаңыз. Өзіміздің тілде, ілдемі, Құранда. Қоя сөйлешірге мүмкінлік бар, шында татарша сөйлешіңіз. Мүхтәрем қан қардашларым, міне менің сізге шундай сұралуым. Әйінді біз бүгінгі шундай матур бәйгеміз Ғабдулла Тоқай.